Bungut ci sing kalah. Eh, bungut ci kasar, sing bangga PKB nya. Nah, bin 5 tahun coba, bin. Kalah ci. Asal gitu. Asal bokat ini mah kopi gitu. Jadi, jadi mangku. Wéh, tulung enjang ada lagi di Meru. Ngapa kadén mara kebyur-kebyur, jeg mamunyi meledak. Malu-malu di aku, Cik. Kalau ngigel di Iran, asalnya. Sing aman di jam. Lihat malu. Ih, Pak De Kadir. Mama, mama, Sinchan lapar. Ale, ale. Wah, sampelan, sampelan iku apa? Saring neneng aku. Oh, dewan, dewan. Seru bukan hujan kamu. Anjang, anjang. Antisipasi Calonarang itu. Tumben matendoan. Ibi bong kebiar acara di Art Center di Kerobokan gitu. Oh, Kerobok, iya. Kerauhan tuh. Dia Malaysia, oke, gitu. Oke. Tapi seken 12 tiban dadi pragina, tumben maan ngayah di Dalem Gede Kapal. Biasane paling dajane, delodne, dangine, di belulang pin dauhne. Hari niki polih ngaturang ayah bertepatan dengan puja wali Ida Betara Astungkara iraga pang nyak kedek pekenyo majak makejang. Hebat. Pura ane paling dini Ida Betara sing adeng-adeng mamargi jeg ngegas, dagang gas aja. Malah dini nak gumi di Kapal, gumi genep. Ubin ngayah malu. Tegal saat. 14 saat pragina. Uling cucune, dadongne. Uling ane konden tumbuh gigi, mentik gigi, kanti ane pawah gitu. Nak cini bakti. Yen linggih Ida Betara, udah mangkele ngomongan cini. Adi kresek-kresek mikir. Niki, Pak. Niki, niki. Nggih. Sabar, Pak, sabar. Sabar, sabar, Pak, nggih. Nggih. Beneh pegat-pegat suara, beneh hilang suara ugat pemilu. Terus saja nu ngomong pet, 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 pet gitu. Rumah gitu, bocah pet, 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 pegat, pegat, suara kayak suara lah hilang. Tapi sing kéngkén, astungkara mangkin polih ngayah niki luar biasa, titiang parkir ring Citra. Hari ini liak sing ada bani pesu. Teteh motor ya. Terus kawan Avanza sing, pakulun Betara Sang Hyang Avanza, viral tenan. Bumi Bali ini bos soleh-soleh. Yang mau berpikir, apa ya jani ané viral kéto ramé. Apa jani top di TikTok kéto ramé. Oh, zaman jani nak sing ada nu seken-seken mabakti. Onyo zaman jani yang mau berpikir, zaman jani nak mabakti itu onyo nganggon viralisasi. Yén sing viral sing ngelang bakti. Yén sing ngefoto, yén sing ngunggah di medsos, sing nyak bakti. Kurenan tiangé begitu. Ajak mabakti ngaba HP. Bunga sing aba, kuangén sing aba. Suud nyalon ugané ambul kurenan. Pak, skincare, Pak, kabeliang skincare. Wéh, muat, muat. Ini 2 bulan putih, baong selem, cina. Mulai mua putih, baong selem. Sanggul barak, ka pura pas tilem. Ibi tilem ajak ka pura, pajengin uling belakang, kayak gini, terus ngiring rangda ka pura. Ridatu. Tapi yén sing kéto nak luh tuh, nak luh yén sing bener-bener nak kéweh iraga di Bali, karena wanita itu harus diberikan porsi yang lebih. Harus lebih, Pak. Asal bedik mang porsi uyut. Nyeng, nyeng, nyeng. Itu semua hukum. Tapi yén mau bener, bener mang porsi, astungkara di keluarga bahagia, makejang, pakedék, pakenyum, cara niki pamekas tuh luar biasa di niki penabuh laib-laib, prekina, bak ayang penonton laib-laib, beriuk ketu ujan pé. Ini kalau di suwung tiba-tiba hilang, ujan pé di kapal gitu. Kalangan masih kita tumén ngigel ini di Sumatera Barat, Padang. Lapangan paling linggah, pura masih tetap asli, ini yang harus dipertahankan sareng sami karena mangkin liu nangké pang bersih purané batu sikat yang ini. Kebus pura. Mau misi paping, padang sing nyak mentik karena padang ini ada sebuah itu kepadangan. Padang itu nak ciri, makanya nak ya nak di Bali itu umahné natahné mentikin padang, apa aja sakit nih kita mentik jumah. Yén di natahé mentik soroh misi apa misalnya daun piduh, pasti jumah saya nyakitan basang. Daun piduh mentik. Yén di jumahné mentik apa adané, misi kembang bintang, berarti saya nyakitan mata. Apa aja mentik, jani batu sikat mentik. Onyo disikat, sakit disikat, ekonomi disikat, keuangan disikat. Makanya iraga niki nak harus hati-hati, iraga di Bali, yang penting mangkin aja sami, sami tiang niki ring kapal, maka ring kasa, iraga ngaturang ayah, ngaturang bakti niki Ida Betara, kéngkén carané suasana niki anggén iraga jalaran untuk tetep bakti niki Ida Betara, pang nyak tetep asih punia bakti, asih ring sarwa pranita, bakti ring Ida Betara, punia ring sesamen pada, pang sing iraga kimud wiaja di pura. Liu nak kimud-kimud jani. Ajak ngaturang dana punia, berpikir. Mesuang pis 2 tali, bingung. Mesuang pis 10 tali, stres. Agung menceki, kalah sama. Makanya nak kero aja nih. Makanya raga nih, alit-alit, sudah jerit-jerit, ini hebat. Mau balik bondres, cuma jani ada di bondres ini, calon arang kirim, sekarang rumah. Jani bisa rangdan, jani bisa di pesu. Karena jani nak viralé lanang, yén sing ngadep. Ini begini, Bu. Kalau mangku kan ngayah. Yang paling orte, nomplok. Ini bukan ngomong. Ah, salam semut bukan kalah. Nah, bin 5 tahun coba, bin. Sementara gagal, bin. Nah, itu gedé sih jauhnya. Kalah. pesu sing ada kén ngolék cang, patuh ci masih jak penabuh situ. Kita kan menyala ya. Pesu ya. Sabar ngap, sebenarnya ci sing kalah kesné to. Bungut ci sing kalah. Eh, bungut ci kasar, sing bangga PKB nya. Lamen kué. Bes alus to ngap. Nah, jani kasar sing dadi, mau misuh sing dadi. Ya wah, ban mani misuh kalau ngai Calonarang, rangda jak pandungé sing matantang. Kén, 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 kén. Bos Aruma Gunung, dados kita dateng mangkéné. Eh, Walunata, nak ragané ngamatiang jadmané niki. Mangké, jaga mesiat sang ragané, mriki dedeng, dedeng, dedeng. Jadi kasar. Sing kéto, Daden, ah. Mirip. Oh, nak kéweh ngomong ajak ci, sebenarnya jujur saya berpikir, mara orina ngayah ajak panitia, telepon, telepon ngaji, ayah dalam kapal. Pula. Ngayah, nih. Ci uli dija? Uli ditu, San. Asal dija? Asal bokat ini maan kopi gitu. Ci maan kopi? Ising. Makanya ci mai dong ngaba kekalahan, kemenang apa? Ci kan ba menang. Ci kan ba menang. Ba. Bos ci menang. Menang. Jangan ci ngidih ongkos mai bang kalah. Ci kan kalah. Mai ci ngalih gaé, kan? Jumah ci sing ada nu kéné. Aduh, Calonarang jumah. Kesné ci ngaé padudusan agung di Pura Puseh ci. Oh, di Padudusan Agung Pura Puseh cang kuat. Benehné bondrés unang pemadam unang. Nah, bin pidan ja puran ci makudus cang ja kamar. Ada api. Yén saja dé sing cang dadi mangku di pura, telah kayang balé agungé pun ada cang dadi mangku to. Woi, gulungé, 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 woi, woi, woi. Bonya krama to. Sing cara ci dadi mangku. Wéh, tulungin, jak ada api di méru. Nah, apa kadén mara kebyur-kebyur, jak mamunyi meledak. Jangan benar. Jangan salah. Ci ngaé-ngaé munyi soléh-soléh apa ci. Kena bencana, jadi liu bencana di Bali jadi kawan ci. Satu, tapakan Ida Betara di Seminyak ugané puun. Puun ya. Dan di Sempidi taén puun. Pidan taén di Abiansemal taén puun. Di mana-mana bisa terjadi, termasuk Méru di pura bisa puun, gedong bisa puun. Penyebabnya apa? Apa penyebabné kata nang kéné puun-puun tengah? Cang sing nawang. Penyebabnya api lah. Makanya orin ibu-ibu ané demen mabakti, ané demen ngaturang canang, nganggon dupa yang harum-harum buah-buahan to hati-hati. Apa nak anggon kéné darasep anggon? Apa? Asep to anggon sing dadi nganggon dupa yén mapanten to. Ané miik-miik wangi. Ané bas miik to bahaya, karena kedis jani to, ngaé sebun di muncuk-muncuk plinggih to, nyemak dupa, barang menék ulung anget, tiba-tiba ulung ya, ulung di itu bisa puun, makanya bisa di muncuk kori, bisa punyan bingin, padahal bingin sing ada, karena kedis kamu. Wah, kedis lemo apa to, to? Kedis sing ada di lemo. Sabar, sabar, ngap. Kiané dini ngalih suara pasti menang. Bungut ci mai ngalih suara jumah, ke mesti ngalih suara. Apa bilang rame? Wéh, yén ci pules kiat, ya. Yén ci kiat pules. Sabar, sabar. Tenangkan dirimu, Nak, ya. Ya, semenjak cang ngigel ngajak ci asam lambung cang kumat. Cang semenjak ngigel Biasa ibu ngomong apa nabuh bersiap ke tabuh to, uli jam kuda latihan to. Bunga barak pané kebiah-kebiah né kuning to, khusus anggon ngambelang mangku banjur. Baju putih-putih kali itu pegawai Indomaret to. Apa to? Sekan gong. Oh, muka to. Patung bayi saka. Wah, ibu gedé belakang, ngoyong. Jadi itu ngoyong sing batimpal, ah. Malu-malu dia kucing. Sabar, sabar, sabar. Tenangkan dirimu, Nak. Jangan emosi ngeji do, dija ngayah né, dija ngayah né. Di kapal. Bumi Badung né. Badung jelas menyalawi. Bumi sugih né. Bo pasti do. Enduk terus sih jalan di kuburan, Ci. Ajak cang aja, ajak ci cang ngigel di kuburan, Ci, parkir. Wah. Di Kuala Lumpur parkir. Kalau misalnya tren nyanyi di kuburan, main lah, ini DPR, udah di kapal, Madé Swadana Kapungku, DDC menjual alat bangunan dan semen. Promosi masih beda nawang bang tambahan. Di jumah kisah ada nak ngemang tambahan. Nomor takon sing ada saling mangku. Ora dajak désa to PKK né, pas engap, pas engap jalan né. Tiang niki PKK jam 400, bantu tiang kebaya sama sama kebaya. 14 man suara no. Tadi bisa batal. Kan ngomong cara apa nyoblos, itu dia nyoblos musuh Pak. Eh, bunuhan, ini bunuhan, gitu. Sebenarnya iki kan bicara. Tadi munyi gedé apa sih? Sap. Munyi cenik angon ngalih gaé. Kita pasang itu, kok molan macam ngecor munyi. Ya, gua tawang ibu munyi bondol, munyi cenik, ada munyi gedé, pesuang. Nang sap kapah-kapah kéngkénang men dini nak ora nang ngayaken kena Agung Sudarmo tetean nang jeng nyul-nyul ngayah-ngayah jika kapal nanyul kéto. Awai tak aja mara kan sing kéto magending. Ci jeg ngomong mepeleh saja matur, benang matur, timpal-timpal ini ngayah, onyo ajak ngaturang ngayah, ci onyo bakti, onyo nolih ci, pang maan ngaturang ngayah. Matur, matur. Lencang bengayah, mai len palasan 50 duri to. Nyén lagi. Tuh, ini nyamo-nyamo ditambah beliang bilku, gitu. Dini sakit tengah. Dini sakit. Dini sakit. Udah palaan. 50. 50 tali. Jang 5 miliar lah utangnya. Dini sakit. Itu tanah lor itu kalau ada cang kono. Tuh, kok payung, ah? Nak meli sing ada. Tanah jang ini rumah, cikone payung. Apa ngene ngelah sing tawang. Harga apa cocok nih, delok kalau ada cang liang pembeli mau. Cikuda pararane tatan tengah tanah citla dumah citatan tepang bener pengalih pembeli mai. Cikuda aja kena cimeli. Apa pokoknya tuh 14 hektar tuh. Juang gitu. Sing lah. Semua tuh, semua. Kayak bangke ini apa mulai? Bonus, dengan bonus, bonus. Tinggalan di gudang aja. Ngomong si ajak cangkem bertentangan cerita langit ajak bumi. Jangan benar. Jangan benar, jangan salah. Ngomong. Atur, cén madan ngomong, cén madan memunyi, cén madan matur. Yén nak memunyi, memunyi. Sakit sekentungan. Sakit. Mias no. Sakit ya. Kok bisa ngeleneng ya nih? Wah, GWS tuh. GWS tuh. Ini kayak itu. C, C, C. Benci orang mangku nih, jabatan kene tuh. Ayo, ayo. Pemedek cang ini. Ayo, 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 ayo. Terus sama apa ya? Ya, apa ngalih-ngalih kleneng cang lah. Ingat cang. Ada ci mulih cang ada inya cang. Ngap, ngap, cang ada di mangku, bapa sing nu buruan cang redeng. Wah, gerung, teng, wuh. Kalau kreneng lancar, mantra setek. Mantra lancar, kreneng melintang, wah, wah, wah. Ini ki, ugan-ugan mawinten di Pura Mograsa, semengan nelpon. Nah, mulih ja ke pura nyenah. Cang mawinten jam 9, nah, dengokit. Kéngkén maksudné, mara ci kalah, terus kena. Kalau ngigel di Iran, asané. Sing aman di jam boleh, meh. Yang gua kalah, mati di sini. Yén dot mesiat, nah. Lawan. Sing, sing lawan, ya. Jadi cang original. Masa palan gagal? Sing ada lénan sing gagal, kan, lupa tuh. Terus, seken wi kesiap-kesiap. Wi. Ini wi, wo, kita naik wi. Umur gua kepala lima, wi, deh. Cang asal beninga munyin pésol kita inget ya kurang cang. Inget tuh. Jangan macam kan kau di sini. Bawa, bawa, bawa. Nyaluk dengan baju kan mau pilih jeruk bungut sih. Mau pilih, dia pilih, dia nyelepak. Mesuang sing bisa. Bobo, mana makasih Pak Gagal. Piluwung petan kini pempratan kami pempratan. Ane ceng. Ane kene kowe. Apa ino nyet ki nyelak tuh? Nyelak jit, no. Hah? Nyelak jit. Kowe ngomong jit, aduh, iji, iji. Wong seken yang emosi ngajak ci sebenarnya. Sabar, sabar. Sing sabar karena ci becang sing sabar. Sing ci olehné matur, bisa matur, demi panitiané gitu. Nak bo Pak Sabar, bo nak bo sing bisa, naik aja ngelani ke bengkok. Nak ke kijo ya ben mani ke bengkok. Di sini beli dulu. Oh, matur. Pang bisa, yén semeton dini kapal ngayah di Pura Dalem, mungkin iraga ngaturang ngayah, saja bisa medasana raos, memunyi, mematur, kéngkén ajak krama. Pang sing awak, semeton dini di kapal, lek hatiné gumi, gumi berwibawa, berwawasan seni budaya dini, cuma ngomongin kau, bisa. Ngopak sih jak usrok di jenggot 2 meter tuh. Nama usrok. Ada di mangku. Ijo kalian ada di mangku. Apa montok muai, kadang abu tuh cini, lah abu ci tunjel di abu. Bukannya sedang kayak abu gitu, Sri Abu Bali tuh jenggotnya pun. Tur, lah ati ya. Tadi ngencehin ibu di belakang gitu. Buangnya ngomong. Kesiap, Cang. Tadi Cang kesiap. Iki kesiap. Iya. Semeton sareng sami. Ngratu ida dané semeton sareng sami sané wénten iriki ring wewidangan jagat Kapal mangda kenak rahayu sareng. Wuh! Benar ngomong. Yén ba benar to, Ngap. Jangin titik koma, jangin koma, setiap ngomong jangin koma. Misi koma. Misi. Mana? Ngratu ida dané koma. Titiang sareng sami koma. Sané wénten iriki koma. Itu sing. Maksudnya ngomong biasa, ida dané semeton titiang sareng sami, itu jangin koma, itu pesuang koma, ke tengah, pasti pesu, pamisi koma, pasti gitu. Sing dadi orang koma, Toto. Lah, kan. Bisa, bisa. GWS. Lu sing GWS, OTW. Bisa, bisa seken, kamu. Bisa, bisa pakai mata, ada bodoh. Ngratu ida dané semeton sareng sami. Sané wénten iriki. Kelod. Terus, terus, pas ini kira becing-becing. Oh, ngoyong ané ngaba péso, ngoyong 15. Cang jantungan yang bau cangkalah liu. Kumat. Jadi gini, tiga nak bogenang gamelan. Cang, cang kén gamelan. Ini suka mesen sing ada. Kena tabuh. Oh, cang, cang kén tabuh. Woi, engkén maksud ini. Nih, woi. Lelor lah nih. Hah? Lelor jek metik. Apa jek metik? Sing misi gigi. Nah, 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 itu saling, itu saling gitu. Nah, nah, nah. Aman, aman, aman kok. Nah, nah, oh, si Indonesia mau marah tuh. Banyak ya dengil pis nak, Bang. Cuma ampis malu hoyong, cici, ngigel malu ngigel. Halo, mulu-mulu ya. Eh, Gus, tenang, tenang, man pipis kan, man pipis nak, biar yo gagal nak baris. Au, lipis nih, buat terus memang pipis gitu kan. Cek gagal, masih kadén nak kal menang gitu. Tenang wé, tenang. Ngeling tadi. Sing ngeling. Luwung gagal ci kalau ngadén ci siap nuku. Dadi sing kéto, nyén orang ci ngeling malah tuh. Nyén jeneng ngeling. Nih, Pok. Ngeling ke bibihnya pesu ya. Siapa sini, sini, kasih hadiah sini. Main, main. Ya, sini, sini. Main sini, sini. Ya, dapat hadiah sini. Sini. Satu orang aja sini. Main. Wéh, didian kan, didian pis nempet lages nih. Ayo, sini, sini. Nih. Ané cén, sing, cén ané besik, cén dong. Ini nomor satu, guna dia gagal. Nih, Bang. Namanya siapa? Tommy. Oh, Tommy. Kasih keren, apa sih, siapa? Kelas berapa, Tommy? Dua. Kelas 2 SMP? SMA. SD. SD. Cita-citanya? Mangku. So, mungkin jadi mangku sih, kan, cita-cita mangku. Dua tambah dua sama dengan? Empat. Hebat. Mula dua nak batung gitu, nah. Karena cangin deh. Dua tambah dua, empat. Tiga tambah tiga, enam. 14 tambah 14, leng. Leng. Sing bisa nyawab. Bawa uang sekarang. Bawa uang. Sing ngaba pis? Oh, memang. Biar kalah bukan nejek. Wah. Tali kena tuh. Miskin, cingak. Pis cai ya. Kaki tuh udah, nah. Di tas cangé, di dompet. Terus aing sombong. Oh, oh, petang gua jadi. Eh, sadi uyut jadi, gua mampir sadi uyut. Tenang, tenang. Iya, iya, beda kok, baju, beda lagi. Pis, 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 gitu nah. Nah, ya, tegak, kalau tegak nah. Mun ada udah idep dompet di tas ada idep. Aku kalau jek aksi panas nih. Celepang sih. Aman korupsi tuh. Kubu jadi wakil sing ngidang korupsi tuh. Ayo, Bo. Sempis cang ini. Cang luung nih, Bang Ung ngemang pis-pis cang jemah. Ija lagi pis cang, Ji? Di dompet, ya. Ija di dompet. Setas, Ci. Oh, ongkos nitip bin 100, Ji, apa sisane tuh? Sama-sama menguntungkan lah, ya. Anggap dompet Ji ngontrak tongos, ya. Ngontrak tongos. Dompet Ji, coba ya dompet Ji. Di tas, Ci. Di tas, cang. Beli, Bang. Beli tuni. Ngencah, kan ada sing menit, uang kali mayan. Mobil di secange parkir kemana, Bang? Luung ci meli mobil daduang. Tongos sing lah kaenak kok karaso malu. Udah mainnya aja. Ci. Mobilnya apa? Mobil ci ya. Tak, Lumis. Ibi itu ci milih motor, motor cang ni cuma itu. Oh. Lihat itu, Lumis. Sing kan? Rengkar bahasa kuda maya. Samas. Nambah bin satak. Nambah bin satak. Samas rengkar tuh. Ini caranya pang sing cang lautang. Cang kan milih suci malu cang kuda nglautang. Satak. Satak. Ulian cang malu satak. Nah. Kan, Bo. Sing cang lautang suci dina. Ci kan nyilih cacang. Kan ulian cang satak. Mun ci nyilih mara bin tu. Kuda cang nyilih. Samas. Tadi cang. Oh, ulian cang samas, nah. Ibu prilit, ibu, ibu. Ulian cang samas pang sing cang lautang. Ada cengkal hidup kalau bini. Kalau cang meyekan. Tiga ki ngawak-ngawak biar cang blok-blok kene S3 nih. Wih, serius? Bukannya sing naik. Sing maksudnya doktor. Ah, sing. Apa namanya, uling di S1, S2, S3, S1 kan sarjana, S2 magister, S3 doktor. Sing. Tuh, S3 tuh doktor. Cang sing gitu. Kenapa? SD, SMP, suwut gitu. Lama jalan itu. Jani itu satuannya. Apa satuan? Jani raga ada di Di kapal. Pura Dalem Gede kapal. Ngatur ayah, konden manasi. Yo, gen penasaran caplok-caplok bungut ne doi. Dadi sing orang bungut, boren alusang. Bungut, gitu. Injek mau pamit dulu di pura, dia bisa gelem-gelem nasi nang pules, langsung mesti begini, belising ngidang sirep. Kan hati. Gitu. Lalang kekek. Hati-hati, ma belalang kekek. Itu bermaksudnya. Boleh, Bu, mengenai jani raga ada di je. Di, cang takon apa? Cang ingat. Oh. Di Sunia Negara. Sunia Negara, mencok saja, weh. Oh. Awang Pak, di Sunia Kediri apa? Mangku Panjul. Kengkeng Mangku Siap. Mangku Wayan Sastrawan. Ada luwung gitu. Luwungnya dan. Baru tawang ada nu nyetor KTP berangkat ke Lombok. Wayan Sastrawan. Tuh ada gue. Oh, tuh adane bangken bapo pidan kalau bo mati bapo e. Bo mati bapo? Boton 2021 mati polone tanam tiang kejani sing menti-menti. Iya tanam. Apa e? Sing menti. Sing menti. Bukan tanamnya mati. Mati. Nah, sing menti meme nu. Nu. Tuh tanam nih, itu sing menti. Itu dadine. Jadi, iraga tugas ini masajaga-jaga, yen nawang ada nak teka, yen pang sing pling iraga. Raga dadi kalita, apa adane ni panda, apa? Panitia. Tuh, kok. Ada swayembara. Siap malu. Ih, Pak De Kadir. Nanti orang pesuren. Kurenan cang kéné potongan. Jelek kéné. Jelek, boleh nipuan dagang bakso, tak munggutan. Beli bakso kayang kembung nak amah. Kurenan kéné batisné sariawan tuh. Jadi siapa sariawan? Pecah-pecah. Nah, apa masalah dini ngujang langsé balik angin sali? Wih, jaler rangda apa? Sing, ané sing lucu né, Bang. Jaler mabulu, bajuné sing. Itu mabulu. Sing kita ngomong ini bunyi lo. Aduh. Tuh, aja ngoluan tuh, gitu ya. Boleh. Hah? Boleh deh. Kapal, ini anginnya belulang. Eh, ya, mulai dini. Oh, iya, iya. Ya, ini. Aduh, iya. Aduh, ya, iya. Mereka ada di Tupak sana. Eh, apa kali obang ada di Tupak? Ya, ini. Iya, saya kita ada di yo. Ya, wengken lah, Neng. Gagal. Cing, Tupak. Ya, nak sing gagal. Cuma kurang suara. Dua, dua ada suara. Waduh, waduh, waduh. Dua ada suara. Itu boleh dua ada suara. Oh, suara bebek, suara siap. Mama, mama, Sinchan lapar. Ayo, dia sudah dibuka. Ayo, dia sudah dibuka. Mana nyari itu Betara, bok ya? Hah? Lalu, lalu, lalu. Mangkin, sira niki. Takon ke Sakson. Ijo gumine. Wah, ijo, wah. Ijo gumine. Cang takon iya lah gumi. Iya, dan gumine. Cang lah munyi itu. Mriki munyi jane. Cang sing nawang. Cang sing nawang. Banyak sing Si harus dadi mangku malu. Eh, mangku masih. Jadi dadi mangku repot. Kunci kan mangku panjul, singkat. Kunyul. Cang mangku sengap. Kungap. Mangku kadir. Kudir. Sing mangku kadir kukah. Oh, kukah. Ini jero gedé. Nih, akal kija nih. Olo. Seken asik itu ngomong maninya. Gimana pada gitu? Langsung infonya serempet bentuk. Ngomong. Itu. Mama, mama, Sinchan. Kene, kene. Ci ngujang mai. Nyén jeroné niki? Bolon. Oh. Mai. Oh. Utang lampah, mai utang lampah. Oh, mambu naik pasal lampah. Nah, mai utang lampah. Pakai Rejoice. Rejoice bisa membersihkan ketombe yang terbandel. Gosok tiga kali, kemudian gunakan hand sanitizer. Jodoh pancor kalau mambu. Hah? Jodoh pancor kalau mambu. Alih, nggih, bawa ngujang. Cang takon pancoran. Ini jajané. Di biji langon. Eh, tunggu. Ai. Sing, jadi dia saya membayangkan dia ke kamar mandi sambil nonton. Oh. Ulo deh, uni-uni. Jadi gitu loh, gitu. Gitu biasa kan ya. Tapi munyi biasa. Jadi harus gitu. Ulo. Oh, iya. Jadi milu ngujang mai nih. Ada sayembara ini, milu. Oh, ulo, kau berapa lo kau? Alih aja dulu, wé. Nyén Pak Desidio, wé. Brahma lo, kau Betara Brahma aja dulu, wé. Lanang né Kadir Sidio ada né. Kau tawang. Toya. Kadang jangan hidup. Aduh. Oh, apa ya kita? Aduh, apa ya? Ini ada sayembara cara di panitia. Sayembara, sayembara. Ini satu nih. Kéné, kéné riawat gitu. Apa riawat, riwayat. Ini yo né sapong cang, cang takon cang. Oh, kéngkén satu nih jadi. Cang saya sing man latihan ini satu nih. Sisi latihan saling cang ya. Saling cang, masih cang licoh. Ayo kamu, ayo bilang satunya. Sayembara. Sayembara niki. Sayembara niki. Nyén ja nyidang makatang Radén Galuh. Mamadiang Iwa Naru. Man mangkin jak Radén Galuh. Suba duni to. Si pulas di sisi. Apa sih kawan? Menaru pesu. Belum saja benar kok gagal. Satu duni, satu lagi. Nah, ini betul. Oh, saya kayaknya satu. Kéné, kéné. Ijo ya lakon sapa? Yang gilu sih, nak ji apa ke satu? Ai kéné, uréné, uni. Main-main anak malam ini. Nih, malu latihan apa ke PKB nih? Jadi satu di Sunyantara. Di salam halal bihalal. Salam. Nah, ya nyatuang satu sing salaman. Semua aja tidak ya motor. Ini aku, ini jorok, aku jijik. Yang milu sih kaget menit si viral di medsos sing. Itu udah mati. Di Sunyantara. Di Sunyantara. Aduh. Jani sayembara pang ngidang ngalah Anggi Garuda. Oh, apa maksud nih? Ya, sing ngerti. Apa sing tawang? Tuh macem-macem ngalah Garuda. Pak Prabowo ngalah tuh. Garuda sing paksi. Ah. Dia nama kena ngalangi paksi. Paksa deh. Tuh, bicara. Harus paksa. Harus paksa. Olo nak kalau berangkat deh. Ayo berangkat. Ke Brahma Loka. Ke Brahma Loka. Walau dini ke Brahma Bumi, di Suryantara. Oh. Ada orang Garuda. Oh, gitu. Olo kelihatan. Usia jadi. Oh, lo kene soalnya usia. Bang, lupa. Makan. Wah, aku benar ya, Bang. Bang, olo. Ya, dengan kasih main uang. GWS. Ini GWS. Orang OTW. Pang ngidang kan olo. Kenapa panitia majalan sibuk? Makin medal, makin medal. Makin medal. Iya. Medal. Eh, gamelan, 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 nasi khusus, gamelan. Nasi khusus. Ayo, kamu udah ya, gamelan. Jangan malu-malu ya, tamunya saja. Alah, dagang di mulai ngelodé. Yo, yo, yo. Tadi lupa. Udah dong, pasang ngelodé. Lupa ya. Tinggal deh, tinggal seduh, bahasa Allah. Bangsa balan, ulo, macetok, bejak, jaga ulo, weh. Hah? Murah, murah aja alon-alon. Ini. Ayo, ayo, ayo. Aduh. Ini celeng mamahan ular. Nah. Nah, punapi, punapi? Gusti Ngurah, punapi? Lihatlah. Nah, iya, ya, duduk saja. Iya, tuh, Pak Mani. Mangkin, mangkin. Aduh, berdiri. Pakai dua, pakai. Tadi ambil toya. Terus, terus, terus. Tadi pipis sama. Tadi sana, Pak, ya. Tadi sana. Pak. Ini, ini, minum dulu, minum. Coba semprot ibu, Nah, cuma ajak apa boleh kalau ben céléng sisan. Nya, sing céléng amat sisan. Céléng kayak bunga cacai, Maman. Kalau ben beli pangciman suara liu. Ini walek. Walek. Apa, apa aja, Panyul? Boleh. Ada kutang, Tumben jangan tuh. Eh, teko pasukan jani orang makan. Semut, semut. Lah, iya tuh. Cuman bos itu. Hah? Sing itu mino. Main. Ini.